Yo nunca creí en los héroes de las películas, esos tipos que salvan el día y terminan con un beso bajo la lluvia. Hasta que esa noche en Girona, con el olor a sangre y pólvora pegado a mi piel, saqué a Miguel Ángel de las garras de un mafioso que le había roto las costillas como si fueran ramitas secas. Lo arrastré por las callejuelas empedradas del Barry Bay, su aliento caliente contra mi cuello, y pensé, esto es lo que hace un hombre de verdad. Pero lo que no sabía era que él no era la víctima, era el verdugo disfrazado, enviado para destrozarme el alma, mi familia y todo lo que me mantenía en pie. Y lo peor, me enamoré de él antes de que me traicionara. Pensé que mi vida en Girona era un ciclo predecible de turnos en la panadería familiar y noches solitarias en mi piso diminuto sobre la Plaza de la Independencia. Tenía 32 años, Héctor, el hijo mediano de los tres que mi padre, un panadero viudo de 65, había criado con mano dura y harina en las venas. Los hombres no lloran, Héctor, ni por una mujer ni por un mal día, me repetía él cada vez que me pillaba mirando de reojo a los turistas guapos que paseaban por el río. Mi secreto era un peso muerto en el pecho, era gay, pero en esta ciudad de catedrales góticas y tradiciones católicas que se clavaban como espinas, lo enterré tan hondo que a veces ni yo lo sentía. Mi hermano mayor, Javier, se había casado con una chica del pueblo vecino y ahora criaba gemelos en un chalet en las afueras. El pequeño, Luis, era el rebelde, siempre metido en líos con la policía por robar motos para sentir el viento. Yo era el estable, el que cerraba la panadería a medianoche y preparaba el levadura para el amanecer. Pero esa estabilidad era una jaula dorada, y Miguel Ángel fue la llave que la abrió. O la dinamita que la voló. Lo conocí una semana antes de la noche fatídica, en el mercado de la Rambla de la Libertad. Él estaba allí, con una camiseta ajustada que marcaba los músculos de un tipo que había visto más gimnasios que libros, vendiendo aceitunas de un puesto improvisado. «Prueba estás, catalán», me dijo con un acento andaluz que arrastraba las eses como un beso lento. Sus ojos eran de un verde oliva, como las que ofrecía, y cuando me sonrió, sentí un tirón en el estómago que no era hambre. Hablamos de tonterías, el calor que asfixiaba Girona ese julio, como las murallas medievales parecían guardianes mudos de secretos ajenos. Me contó que se llamaba Miguel Ángel, que había llegado de Sevilla huyendo de un ex que lo había dejado hecho trizas. Los amores tóxicos son como el aceite rancio, queman más de lo que nutren, dijo, y yo reí, pensando que era poesía barata. Pero en sus palabras había un filo, una sombra que no supe leer. Le compré 1 kilo de aceitunas y le di mi número, disfrazado de por si necesitas recomendaciones de bares. Esa noche, solo en mi cama, me masturbé pensando en cómo sus labios se curvarían alrededor de una aceituna. O alrededor de mí. Los días siguientes fueron un torbellino de mensajes y encuentros robados. Miguel Ángel era un imán, charlador, con manos que olían a romero y una risa que retumbaba en las callejuelas estrechas. Me llevó a un bar escondido en el Carrer del Nord, donde pedimos vermut y él me rozó la rodilla bajo la mesa. «Eres diferente, Héctor. No como los demás, que miran pero no tocan». Su voz era ronca, como grava bajo botas, y cuando me besó por primera vez, contra la pared de ladrillo áspero, sentí que el mundo se contraía a ese punto de calor entre nosotros. Pero incluso entonces, había grietas. Pregunté por su familia, y él desvió la mirada hacia el río. «Muertos, todos. Mejor no remover el pasado». Yo, que cargaba con el mío como una mochila llena de piedras, lo entendí. No presioné. En cambio, le conté de mi padre, de cómo la panadería era su legado y mi cadena, de Javier, el perfecto, y Luis, el desastre. Somos como las 3 caras de un pan, crujiente por fuera, blando por dentro, pero uno siempre se quema, bromeé. Él rió, pero sus ojos se oscurecieron un segundo, como si midiera el peso de mis palabras. La Vic ACH empezó a filtrarse como humedad en las paredes antiguas. Mi padre notó que llegaba tarde a la panadería, con el pelo revuelto y un brillo en los ojos que no era del sol. «¿Estás distraído, hijo? ¿Alguna mujer te tiene loco?» Mentí, como siempre, solo el calor, papá. Pero el silencio entre nosotros se espesaba, cargado de lo no dicho. En casa, las cenas eran rituales tensos, Javier contando logros de sus niños, Luis burlándose de todo, y yo asintiendo, con el fantasma de Miguel Ángel en la lengua. Una noche, Luis me acorraló en la cocina mientras lavaba los platos. «Oye, Héctor, ¿quién es el tipo ese que te vi con él en el mercado? No me digas que te has metido en drogas o algo peor».
Su tono era mitad broma, mitad acusación, y sentí el pánico subir como bilis. Nadie, un amigo. Pero Luis no era tonto, sus ojos, idénticos a los míos, se entrecerraron. Amigos no te miran como si quisieran comerte vivo. Me reí para disimular, pero el corazón me latía como un tambor de Semana Santa. Miguel Ángel, mientras tanto, se colaba en mi rutina como levadura en la masa, un café robado antes del trabajo, un paseo por el Parc de la Devesa donde sus dedos se enredaban en los míos entre los plátanos. Me hacía sentir vivo, deseado, no el hijo invisible de una familia que fingía normalidad. Pero había momentos en que se ponía tenso, revisando el móvil con un fruncimiento que le surcaba la frente. Trabajo, decía, y cambiaba de tema. Una vez, en mi piso, mientras yacíamos desnudos en las sábanas revueltas, le pregunté, ¿qué escondes, Miguel? Él se incorporó, su pecho marcado por moretones que atribuía una pelea en un bar, y me besó con fuerza. Nada que valga la pena contarte. Solo tú importas ahora. Creí en eso, en el sudor que nos unía, en cómo su cuerpo encajaba en el mío como una pieza perdida. No vi las señales, las llamadas a horas intempestivas, el coche negro que aparcaba demasiado cerca de la panadería. Girona, con sus puentes romanos y sus sombras eternas, parecía conspirar para que ignorara la tormenta que se avecinaba. El de Nenén crecía como la marea del Besós en tormenta. En la panadería, mi padre empezó a quejarse de clientes extraños preguntando por mí, hombres con acentos del sur, trajes baratos y miradas que olían a tabaco negro. Diles que no estoy, respondía yo, pero el miedo se instalaba como un huésped no invitado. Miguel Ángel se volvía más posesivo, no salgas solo por la noche, Héctor. Hay gente peligrosa por aquí. Su preocupación era un bálsamo, pero también una soga que se apretaba. Una tarde, mientras amasábamos pan juntos en la trastienda, él con las mangas arremangadas, harina en las cejas, me confesó, en Sevilla, me metí con la gente equivocada. Deudas, peleas. Por eso huí. Lo abracé, oliendo a levadura y a él, y juré, aquí estás a salvo. Yo te protejo. Qué ironía, qué puñalada al futuro. La familia, ese nudo gordiano, se tensaba. Javier me invitó a una barbacoa en su casa, y Miguel Ángel insistió en venir. Quiero conocerlos, dijo, y yo cedí, iluso. En el jardín, con el humo de la parrilla subiendo como oraciones, mi padre lo midió con una mirada, buen chico, andaluz. ¿Qué traes para la mesa? Miguel bromeó, sirvió cervezas, pero Luis lo observaba como un halcón. Más tarde, en el baño, Luis me susurró, ese tío no es trigo limpio. Pregúntale por qué cojea un poco. Salí temblando, pero esa noche, en la cama, Miguel me calmó con besos que borraban dudas. Sin embargo, el silencio entre jadeos era pesado, cargado de preguntas mudas. Yo soportaba todo, las miradas de mi padre, las pullas de Luis, el secreto que me carcomía. Por él, por nosotros, callaba. Sinaba pedazos de mí mismo, como migas de pan que se pierden en el suelo. Pero el Vic ACHAM no era solo mío. Miguel Ángel llegaba con ojeras, excusas sobre insomnio, y una vez encontré un paquete envuelto en su mochila, fotos mías, de la panadería, de mi familia. ¿Qué es esto?, pregunté, el estómago revuelto. Regalos para un amigo fotógrafo, mintió él, y yo, ciego de amor, lo creí. Las noches se volvían rituales de consuelo mutuo, él contándome historias de su infancia en Triana, yo confesando mi terror a ser descubierto. Si mi padre supiera, empezaba, y él me callaba con un dedo en los labios. No lo sabrá. Somos invisibles, amor. Como fantasmas en estas calles. Pero los fantasmas dejan huellas, y las mías empezaban a sangrar. La noche que todo cambió, Girona se vestía de negro bajo una luna que parecía un ojo acusador. Había quedado con Miguel Ángel en el puente de Isabel II, donde el onyar reflejaba las luces de los caserones como promesas rotas. Él llegó tarde, con la camisa desabotonada y un moratón fresco en la mandíbula. Una discusión en el bar, murmuró, pero sus ojos bailaban nerviosos, como los de un animal acorralado. Lo besé allí mismo, en público, desafiando al mundo por un segundo de locura. Vamos a mi piso, le dije, y él asintió, pero en el camino, un coche oscuro nos siguió como una sombra pegajosa. Ignóralo, susurró él, apretando mi mano hasta doler.
En el piso, el aire estaba cargado de urgencia. Nos desnudamos con prisa, como si el tiempo nos persiguiera, y su cuerpo sobre el mío era un bálsamo contra el frío que se colaba por las ventanas antiguas. Pero a medianoche, un estruendo sacudió la puerta, golpes como martillazos, voces roncas gritando su nombre. «Miguel Ángel, cabrón. Sal o te sacamos a tiros». Él se puso pálido, vistiéndose a trompicones. «Es el jefe. De Sevilla. ¿Me encontró?» El pánico me invadió como veneno, mafia, deudas, todo lo que había olido pero ignorado. Sin pensarlo, agarré una sartén de la cocina lo más cerca de un arma que tenía y me planté en la puerta. «Lárguense de aquí», y grité, mientras ellos derribaban la madera astillada. Eran 3, tipos con chaquetas de cuero raídas, uno con una cicatriz que le cruzaba la mejilla como un río seco. El líder, un mastodonte llamado Ramón, escupió al suelo. «El maricón este nos debe pasta. Entrégalo y no te tocamos, panadero». La palabra maricón me golpeó como un puñetazo, pero en vez de retroceder, avancé. Miguel Ángel forcejeaba detrás de mí, pero yo lo empujé al baño y cerré la puerta. «Quédate quieto», le siseé. Luego, con la adrenalina bombeando, lancé la sartén al primero que entró. El metal chocó contra su cráneo con un crujido sordo, y cayó como un saco de harina. Los otros rugieron, pero yo no paré, pateé, arañé, mordí como un perro rabioso. Ramón me derribó de un revés, su anillo partiéndome el labio, pero en ese caos, Miguel Ángel salió y nos cubrió la retirada por la ventana trasera, al tejado contiguo. Corrimos por los tejados de tejas rojizas, el viento azotándonos como latigazos, hasta caer exhaustos en un callejón detrás de la catedral. Él sangraba de la nariz, yo de la boca, pero vivos. «Me salvaste», murmuró, y me besó con labios salados de lágrimas y sangre. En ese momento, bajo las estrellas indiferentes, pensé que era el principio de algo grande, 2 hombres contra el mundo, forjados en fuego. Lo llevé a un motel cutre en las afueras, pagué en efectivo, y pasamos la noche curándonos mutuamente. Sus manos en mis heridas eran tiernas, susurrando «Gracias, Héctor. Eres mi ángel». Yo, idiota, creí cada palabra, ignorando el móvil que vibraba en su bolsillo, ignorando el alivio culpable en sus ojos. Al amanecer, volvimos a la ciudad como ladrones. La panadería estaba intacta, pero mi padre me esperaba con los brazos cruzados, el delantal manchado de ira. «¿Qué coño pasó anoche?» La policía vino preguntando por ruidos. Mentí otra vez, un robo fallido. Él bufó, pero notó mi labio hinchado. «Estás metido en algo, ¿verdad? Como tu hermano». El reproche dolía más que el golpe, era el eco de años callando mi verdad. Miguel Ángel se instaló en mi piso temporalmente, y los días siguientes fueron una burbuja frágil. Cocíamos pan juntos, reíamos de chistes tontos, y en la cama, explorábamos cuerpos como mapas prohibidos. Pero el DNN no cedía, Luis me confrontó de nuevo, esta vez con fotos borrosas de Miguel Ángel hablando con extraños. «Ese tío es mala noticia. Te va a joder, Héctor». Lo aparté de un empujón, pero sus palabras se clavaron como espinas. La sociedad de Girona, esa red invisible de chismes y miradas, empezaba a susurrar. En el mercado, las vecinas me lanzaban ojeadas, «¿Tu amigo andaluz? Cuidado, que esos del sur traen problemas». Mi secreto, que había enterrado también, asomaba como raíces en grietas. Una noche, en el bar con amigos, esos pocos que sabían de mi orientación, conté la pelea a medias. Salvó a un tipo de unos matones. Ellos rieron, pero uno, Pau, un profesor de historia con gafas gruesas, me miró serio. «Suena a película, Héctor. Pero en la vida real, los héroes mueren solos». Bebí para ahogar la duda, y volví a casa donde Miguel me esperaba desnudo, con una sonrisa que borraba todo. Sin embargo, las grietas se ensanchaban. Encontré más paquetes, documentos con mi nombre, direcciones de Javier y Luis. «¿Qué es esto?», exigí una mañana, mientras él dormía. «Papeles de trabajo», murmuró somnoliento. Creí, porque quería creer. El Vic ACHAM se convertía en un rugido sordo, soportaba las mentiras por sus besos, las ausencias por sus regresos. HY sinaba mi paz mental, mi familia, por un amor que empezaba a oler a traición.
Mi padre, en un raro momento de vulnerabilidad, me dijo mientras amasábamos: hijo, la vida no es solo pan. ¿Qué te pasa? Estás apagado como un horno frío. Lágrimas picaron mis ojos, pero tragué: nada, papá. Solo cansancio. Él suspiró, y por un segundo, deseé contarle todo, mi amor por un hombre, mi miedo a perderlo todo. Pero el silencio era mi armadura, y la llevaba hasta sangrar. Miguel Ángel se volvía más distante, saliendo a resolver asuntos y volviendo con excusas. Una vez, lo seguí, lo vi en un café oscuro de l'Eixample, hablando con un tipo de traje, pasando un sobre. El corazón se me paró, pero cuando me acerqué, él sonrió: era un viejo amigo. Nada grave. Lo besé para sellar la duda, pero el sabor era amargo. En la cama esa noche, mientras él dormía, tracé las cicatrices en su espalda, marcas de látigo, no de peleas de bar. ¿Qué te hicieron?, susurré al aire. El amor me cegaba, pero el instinto gritaba: huye. No lo hice. En cambio, planeé una cena familiar para reintegrarlo, iluso de normalidad. Javier aceptó a regañadientes, Luis se negó, mi padre gruñó. Pero yo empujé, porque en mi cabeza, Miguel era mi salvación, no mi ruina. Los días se estiraban como masa pegajosa. En el Parc de la Devesa, paseábamos de la mano en la penumbra, hablando de futuro: nos iremos a Barcelona, Héctor. ¿Lejos de todo? Sus palabras eran miel, pero sus ojos. Sus ojos mentían. El TNTHNGLPLI, y cada mentira un corte pequeño, cada caricia un vendaje temporal. Yo callaba, HY sin nada, porque el vacío sin él parecía peor que el dolor con él. Girona, con sus puentes que unen pero también separan, era testigo mudo de mi caída lenta. Y entonces, la noche del Turning Point, todo se rompió. Era un viernes de finales de agosto, el aire cargado de jazmín y promesas rotas. Había organizado la cena en casa de Javier, en las afueras donde las viñas trepaban como venas expuestas. Trae a tu amigo, dijo mi hermano, con un tono que ocultaba curiosidad punzante. Miguel Ángel se vistió impecable, camisa blanca que acentuaba su bronceado, pantalón vaquero que abrazaba sus caderas. Quiero impresionar, dijo, y yo sonreí, ignorando el nudo en el estómago. En el coche, camino al chalet, su mano en mi muslo era un ancla. Te quiero, Héctor, murmuró, y por un segundo, el mundo fue perfecto. La casa de Javier olía a asado y a infancia, risas de los gemelos correteando, mi cuñada Rosa sirviendo vino de la Doemporda. Mi padre llegó el último, con una botella de licor de hierbas bajo el brazo. Para el andaluz, gruñó, pero su mirada era evaluadora. La cena empezó bien, Miguel contando anécdotas de ferias sevillanas, Javier riendo, Rosa preguntando por recetas. Yo observaba, el pecho hinchado de orgullo y terror. Pero Luis irrumpió como una tormenta, llegó tarde, oliendo a cerveza, y se plantó frente a Miguel con una sonrisa lobuna. Así que tú eres el salvador de mi hermano. O el que lo va a hundir. El aire se espesó como humo. Miguel lo manejó con gracia: solo soy un tipo normal, buscando un hogar. Pero Luis no mordió el anzuelo. Sacó su móvil y mostró una foto granulosa: Miguel Ángel en un bar de Girona, entregando un sobre a Ramón, el mafioso de la cicatriz. Explícame esto, cabrón. El silencio cayó como una guillotina. Mi padre palideció, Javier se levantó a medias, Rosa llevó a los niños arriba. Yo miré a Miguel, suplicando con los ojos que negara. Pero él se limitó a suspirar, como si el peso del mundo le aplastara los hombros. No es lo que piensas, Héctor. El caos estalló. Luis gritó: es un soplón. Lo vi hablando con la pasma. ¿Qué coño haces con mi familia? Mi padre, con voz de trueno: fuera de aquí, los dos. Héctor, ¿en qué te has metido? Intenté mediar, balbuceando excusas, pero Miguel Ángel se levantó, sereno como un lago antes del huracán. Héctor, tenemos que hablar. Solo nosotros. Lo seguí al jardín, bajo las luces tenues de las guirnaldas, el corazón martilleando. Allí, con el olor a tierra húmeda, me lo soltó: no soy quien crees. Soy agente encubierto. La policía de Barcelona me envió a Girona para infiltrarme en la red de Ramón. Tu panadería.
Era un punto de lavado de dinero. Te usé para acercarme. El mundo se inclinó. Sentí el suelo abrirse bajo mis pies, como las grietas en las murallas antiguas. ¿Me usaste? Todo. El amor, las noches. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero él no las secó. Al principio, sí. Pero luego. Te quise de verdad. Intenté parar, pero la misión. Su voz se quebró, pero el daño estaba hecho. El secreto que había guardado, mi orientación, mi familia, ahora era munición en manos de un extraño. Salvaste a un mafioso para destruirme, grité, y él retrocedió, herido. Te salvé a ti, Héctor. De tu propia ceguera. Regresé al salón en trance, la familia mirándome como a un extraño. Mi padre, ¿es verdad? Ese hombre. Asentí, y el silencio fue peor que los gritos. Luis escupió, te lo dije, idiota. Javier, el pacificador, murmuró, hablemos mañana. Pero yo ya no oía. Corrí a mi piso, solo, el eco de sus palabras rebotando en mi cráneo. Me derrumbé en la cama que aún olía a él, y lloré hasta que no quedó nada, ni lágrimas, ni rabia, solo un vacío telit que me envolvió como niebla del río. Esa noche, toqué fondo, el héroe era el villano, el amante el traidor. Mi vida, esa frágil construcción de mentiras, se desmoronaba ladrillo a ladrillo. Los días siguientes fueron un limbo gris. No fui a la panadería, mi padre llamó, pero colgué. Luis envió mensajes, vuelve, hermano. No eres el único jodido. Javier intentó mediar, papá está destrozado, pero te quiere. Pero yo estaba roto, incapaz de moverme. Miguel Ángel aporreó la puerta una vez, por favor, déjame explicarte. Lo ignoré, acurrucado en el sofá, reviviendo cada beso como una puñalada. El Vic ACH, que había sido ahora era un incendio, mi secreto expuesto, mi familia fracturada, mi corazón hecho trizas. Girona, que antes me abrazaba, ahora me asfixiaba con sus recuerdos, el puente donde nos besamos, el mercado donde nos conocimos. En esa oscuridad, el turning point se profundizó. La policía vino, 2 inspectores en mi piso, preguntando por Miguel Ángel y la red mafiosa. Él nos ayudó a pillar a Ramón, dijeron. Pero su implicación fue personal. Personal. La palabra me quemó. Les conté todo, vomitando detalles como veneno, las noches, los paquetes, las mentiras. Ellos asintieron, prometiendo discreción, pero el daño estaba hecho. Salí a la calle por primera vez en días, caminando por el Barry Bay como un fantasma. La gente me miraba, chismes ya corrían, susurros de el panadero y su amante policía. Sentí la vergüenza como un manto pesado, el rechazo social que siempre temí. Una noche, toqué fondo literal, bebí hasta el olvido en un bar del carrer dels Ciutadans, solo con mi reflejo en el vaso. Un desconocido se acercó, oliendo a colonia barata, buscas compañía. Lo aparté, pero el gesto me recordó a Miguel, su toque, su traición. Vomité en el callejón, y allí, de rodillas en el empedrado húmedo, me rompí del todo. Soy un idiota, sollocé al vacío. El telit era total, no rabia, no dolor, solo nada. Como si mi alma se hubiera evaporado con él. Pero en ese vacío, algo se removió. Llamé a Luis a las 3 de la mañana. Ven, dije, y él llegó, con una botella y un abrazo torpe. Todos la cagamos, Héctor. Pero eres familia. Hablamos hasta el alba, de su adicción a la adrenalina, de mi miedo al rechazo. Por primera vez, le conté todo sobre mí, sobre ser gay en una familia como la nuestra. Él escuchó, sin juicios. Papá es un viejo terco, pero te quiere. Y yo. Lo siento por no verte antes. Ese amanecer, con el sol tiñendo el río de oro, el telit cedió un poco. No era curación, solo un respiro. Miguel Ángel reapareció en sueños, pero despierto, lo bloqueé. La misión había terminado, Ramón arrestado, la red desmantelada. Pero mi vida. Mi vida era escombros. Caminé por las murallas, tocando las piedras centenarias, preguntándome si yo también resistiría. El dolor era un compañero constante, pero en su crudeza,
había verdad, había amado, había perdido, había sobrevivido. El turning point no era solo la revelación, era el espejo que me obligaba a verme, no el héroe iluso, sino el hombre real, herido pero entero. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos, fue un susurro en la quietud de una tarde lluviosa, 2 semanas después del desastre. Había vuelto a la panadería, no por deber, sino por necesidad, el olor a levadura era el único ancla en el mar de dudas. Mi padre me recibió con un abrazo seco, sin palabras, pero sus ojos decían lo que la boca callaba: estás aquí. Eso basta. Trabajábamos en silencio, amasando como ritual de perdón, y poco a poco, las grietas se sellaban. Javier trajo a los niños, Rosa cocinó paella los domingos, Luis dejó de beber tanto. La familia no era perfecta, nunca lo fue, pero era mía, y en su imperfección, me sostenía. Pero Miguel Ángel. Él era la espina que no podía extraer. Lo vi por primera vez desde la cena en el mercado, vendiendo aceitunas como si nada. Nuestros ojos se cruzaron, y el mundo se detuvo, él, más delgado, con ojeras que contaban noches en vela, yo, endurecido, con una armadura invisible. No huyó, se acercó, voz baja: Héctor, por favor. 5 minutos. Contra todo instinto, asentí. Caminamos al río, bajo la lluvia fina que perlaba las hojas de los plátanos. Allí, en el puente de piedra, donde todo empezó con un beso robado, le dije lo que nunca había dicho en voz alta. Me destruiste, Miguel. No solo el engaño. Me obligaste a odiarme por amar. Mi voz era un hilo tenso, pero no temblaba. Él intentó tocarme, pero retiré la mano como de fuego. Lo sé. Fui un cobarde. La misión era pillar la red, pero tú. Entraste en mí como un virus. Intenté parar, joder, lo intenté. Lágrimas mezcladas con lluvia corrían por su rostro, pero no me ablandaron. Salvarte esa noche no fue heroísmo, fue mi ruina. Usaste mi cama, mi familia, mi corazón como cebo. El dolor, que había sido telit, ahora ardía, caliente, vivo, liberador. Él se derrumbó contra la barandilla, sollozando. Te quiero aún. Renuncié al cuerpo, Héctor. Me quedé en Girona por ti. Pero sus palabras eran ecos huecos. Recordé las noches de HY sin, las mentiras que tragué como pan amargo. No. Ya no. Me niego a ser tu redención. Fue el momento, rechacé lo que había sacrificado por él, corté el lazo con una tijera invisible pero afilada. No hubo gritos, solo lluvia y verdad cruda. Vete, Miguel. Y llévate tu veneno. Me di la vuelta, y caminé, sintiendo por primera vez en semanas que mis pasos eran míos. El clímax reverberó en los días siguientes. La familia, al enterarse por mis confesiones a Luis, se alineó sin palabras. Mi padre quemó una foto vieja de amigos falsos, Javier me defendió en una cena: es nuestro Héctor, y punto. Luis, redimiéndose, me llevó a un bar gay en Barcelona, donde bailé por primera vez sin vergüenza, cuerpos sudorosos recordándome que el deseo no era pecado. Girona, con su catedral que juzga desde lo alto, empezaba a soltarme. Paseaba por el Cal Jueu, el barrio judío antiguo, tocando paredes que habían visto persecuciones peores que la mía. Pero el corte no fue limpio. Miguel Ángel dejó notas en la panadería: perdóname. Las quemé en el horno, viendo las llamas devorar mentiras. Una noche, lo vi en el motel donde nos refugiamos, bebiendo solo. Nuestros ojos se encontraron a través del cristal empañado, y por un segundo, el viejo fuego parpadeó. Pero me fui, cabeza alta, eligiendo mi paz sobre su caos. El clímax no era venganza, era libertad, decir no a la sombra que me había eclipsado. En esa liberación, el mundo se expandió. Conocí a gente nueva, un grupo de apoyo LGBT en el Centre Cívic La Gótica, donde hombres como yo compartían cicatrices. El amor tóxico es como el Eixample, bonito de lejos, laberíntico de cerca, bromeó uno, y reí, sintiendo el peso aligerarse. Mi padre, en un gesto torpe, me dio un libro viejo de Lorca: lee esto. Habla de amores prohibidos. Sus páginas, amarillentas, eran un puente, verde que te quiero verde. Lloré, pero eran lágrimas limpias. El rechazo a Miguel no fue el fin, fue el puente al yo real.
Caminaba por las Ramblas al atardecer, el sol bañando las fachadas en oro, y por primera vez, me sentía parte de Girona, no el hijo oculto, sino el hombre que había sobrevivido. El clímax, sutil como un suspiro, me había devuelto el control. Después del corte, el mundo no se recompuso de golpe, fue un mosaico lento, con piezas que encajaban a golpes. La panadería se convirtió en mi santuario, amasaba con furia catártica, moldeando hogazas que salían perfectas, crujientes por fuera, tiernas dentro, como yo aspiraba a ser. Mi padre y yo hablábamos más, no de lo pasado, sino de lo simple. Tu madre habría estado orgullosa, me dijo una mañana, mientras el sol entraba por la ventana empañada. No mencionó a Miguel, pero su silencio era aprobación. Javier, siempre el puente, organizó una salida familiar a la Costa Brava, playa en Tossa de Mar, donde el mar Mediterráneo lavaba pecados con sal y espuma. Allí, con los gemelos chapoteando, le conté todo a Rosa. Ella abrazó, el amor duele, Héctor, pero te hace fuerte. Luis, sorprendentemente, se abrió, yo también tengo mis demonios. Una vez amé a un tipo, en secreto. No duró, pero me enseñó a no callar. La sociedad de Girona, esa bestia chismosa, mordió al principio, miradas en el mercado, susurros en la plaza del Vi. Pero el tiempo, como el río Onyar, erosionaba el escándalo. En el grupo de apoyo, encontré aliados, Marc, un diseñador con tatuajes de arcoíris y cicatrices de rechazo familiar, Elena, lesbiana y activista, que me arrastró a una manifestación del orgullo en Barcelona. Grita tu verdad, vociferó ella, y yo lo hice, megáfono en mano, el eco de mi voz ahogando años de silencio. Barcelona, con su caos vibrante, era un bálsamo, bares en el Gothic donde besos eran normales, cuerpos diversos que celebraban en vez de juzgar. Miguel Ángel, mientras, pagaba su precio. Lo supe por Luis, que lo vio en un bar de mala muerte, bebiendo hasta caer. Está jodido, hermano. Renunció al cuerpo, pero lo expulsaron por conducta inapropiada, o sea, por enamorarse de la presa. Hice una mueca, pero no sentí lástima, solo una tristeza distante, como por un capítulo cerrado. Una vez, me siguió a casa, esperó bajo la lluvia, empapado como un perro perdido. Solo quiero verte bien, dijo, voz rota. Le lancé, vete a Sevilla. Encuentra a alguien que no te odie. Cerré la puerta, y oí sus sollozos hasta el amanecer. No era venganza, era justicia poética. Él, que había usado el amor como arma, ahora lo sufría como veneno. El Chalán era un camino pedregoso. Noches de insomnio, donde revivía la traición en loops crueles, mañanas donde el espejo mostraba un Héctor nuevo, ojos más firmes, sonrisa tentativa. Empecé terapia con un psicólogo en el hospital de Girona, el trauma de la traición es como una herida infectada. Hay que drenar para curar. Drené, hablé de mi infancia, de esconder mi sexualidad tras harina y sonrisas, de cómo Miguel había sido el catalizador. No fue amor, fue codependencia, diagnosticó. Aprendí a poner límites, a decir no sin culpa. En el grupo, compartí, me salvó de la mafia, pero me destruyó a mí. Ahora, me salvo solo. La familia evolucionaba. Mi padre, en un gesto épico, colgó una bandera arcoíris en la panadería durante el Día del Orgullo local, pequeño, pero ruidoso en Girona. Para ti, hijo, murmuró, y el nudo en mi garganta fue de gratitud pura. Javier confesó, siempre supe algo, pero temía perderte. Luis, redimiéndose, me presentó a un amigo suyo, un mecánico llamado Dani, de ojos castaños y risa fácil. No fue amor a primera vista, pero un café inocente en la Rambla llevó a paseos, a toques casto, a una noche donde su cuerpo fue gentil, no posesivo. Sin prisas, dijo él, y por primera vez, creí en eso. Miguel Ángel reapareció una vez más, en una carta deslizada bajo la puerta, me voy a Madrid. Intentaré ser mejor. Te amé, de verdad. Perdóname algún día. La leí al sol del balcón, con el río brillando abajo, y la quemé sin respuesta. Su precio era la soledad que él mismo había cavado, el mío, la libertad ganada a pulso. Girona, con sus murallas que resisten siglos, me enseñaba, las ruinas renacen. Paseaba por el jardín de los capuchinos, flores trepando sobre ruinas, y sentía el brote en mí, no intacto, pero vivo. El Uca Otrao no era euforia, era equilibrio.
Amigos nuevos llenaban huecos, cenas con Mark y Elena, donde reíamos de citas fallidas. En la panadería, clientes fieles notaban mi cambio. Estás radiante, Héctor. Sonreía, sabiendo que era verdad. Dani se convirtió en constante, no salvador, sino compañero. Una noche, en mi piso, mientras veíamos una película vieja de Almodóvar, Amores locos y redenciones, me besó el cuello. ¿Eres tú quien me salva a mí? Reí, libre. Pero el TRGA de Miguel pesaba en mi conciencia. Oí que lo despidieron del todo, que vagabundeaba por bares, un agente caído en desgracia. Una parte de mí, la que aún recordaba sus caricias, sintió piedad. Pero la mayor parte gritaba, merecido. Él había elegido el deber sobre el amor, ahora, el vacío era su juez. Girona al otoño es un lienzo de ocres y rojos, las hojas cayendo como confesiones tardías sobre el empedrado. Mi vida, 6 meses después, no era un final feliz de cuento, era real, con bordes ásperos y colores profundos. La panadería prosperaba, introduje panes artesanales con aceitunas, un guiño irónico al pasado, y los clientes venían por el sabor y se quedaban por las historias que ahora contaba sin filtro. Lo horneé pensando en amores que queman, bromeaba, y reían, sin saber la verdad punzante. La familia era un tapiz tejido con hilos imperfectos. Mi padre, envejecido pero sereno, me pedía detalles de Dani. ¿Es bueno contigo? Asentía, y sus ojos brillaban con orgullo callado. Javier y Rosa nos invitaban a barbacoas, donde los gemelos me llamaban tío Héctor el Valiente. Luis, limpio de adicciones, abrió un taller de motos y me contrató para el logo, un panadero en moto, símbolo de velocidades y raíces. Somos un equipo jodido, pero el mejor, decía, y brindábamos con cervezas frías. Dani era el ancla suave que no sabía que necesitaba. No dramas, no mentiras, paseos por el río al atardecer, donde hablábamos de todo y nada. Me gustas porque eres entero, me dijo una noche, enredados en sábanas frescas. No partes rotas. Hicimos el amor lento, explorando sin prisa, y por primera vez, el placer fue puro, sin sombras. No era Miguel, era mejor, real, presente, mío. El grupo de apoyo se convirtió en red, manifestaciones, fiestas, terapias colectivas. Elena me presentó a un editor local, escribí fragmentos de mi historia, anónimos, pero catárticos, en una revista queer de Barcelona. El Salvador salvado, titulé uno, y las respuestas llegaron como lluvia. Gracias por tu voz. Girona, que me había herido, ahora me abrazaba. En el Festival de Cine Fantastic, vi una peli sobre amores prohibidos, y aplaudí con lágrimas, sabiendo que era mi historia. Miguel Ángel era un eco lejano. Oí que se mudó a Andalucía, trabajando en seguridad privada, un exagente olvidado. Una vez, un cliente mencionó, conozco a un andaluz en Sevilla, dice que salvó a un panadero y lo perdió todo. Sonreí amargo, su IHN era su cárcel, y yo no tenía llaves. No lo odia, lo compadecía, como a un capítulo equivocado. El de Am se asienta en lo cotidiano. Esta mañana, amaso pan con Dani a mi lado, riendo de un chiste tonto. El sol entra, bañando la harina en oro, y miro por la ventana, el río fluye, las murallas vigilan, Girona respira. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque me trajo aquí, entero, amado, vivo. Y si el amor es un puente sobre abismos, yo lo cruzo ahora con ojos abiertos. No hay héroes ni villanos, solo hombres que eligen seguir. ¿Y tú? ¿Salvarías a quien te destruye, o te salvarías primero?